Céline Dion en couple, la star aurait craqué pour son danseur. Un Céline Dion au bord des larmes pour son dernier concert à Paris de Céline Dion en 1983, pour sa première télévision en France 3. Céline Dion a remporté l'Eurovision en 1988 4. Céline Dion s'est fait connaître aux États-Unis avec l'album Unison en 1990 5. Céline Dion s'est mariée à René Angélil en 1994 6. Céline Dion, 2. L'album francophone le plus vendu de l'histoire du disque 7. Céline Dion au Stade de France en 1999, son mari atteint d'un cancer 8. Céline Dion maman de René Charles Angélil, née le 25 janvier 2009. Céline Dion a débuté ses shows à La Vega en 2002 10. Céline Dion a donné naissance à des jumeaux en 2010 11. Céline Dion a perdu son mari René Angélil le 14 janvier 2016. La rumeur enflait depuis plusieurs jours. Un an et demi après la mort de son mari René Angélil, Céline Dion aurait retrouvé l'amour. Selon des informations du magazine Close et révélées ce vendredi 21 juillet, la chanteuse québécoise serait en couple avec son danseur. Non Stop et Hop le vous en dit plus. Depuis quelques mois, Céline Dion a décidé d'aller de l'avant. Pour la chanteuse, fini les hommages à son mari décédé il y a plus d'un an et demi, comme elle avait pris l'habitude de le faire à chaque fin de concert, et adieu son ancien look. Est-ce parce que la chanteuse a retrouvé l'amour? Ces dernières semaines, l'interprète d'Encore un soir s'affiche de plus en plus aux côtés d'un nouvel homme. Celui-ci n'est pas un inconnu puisqu'il s'agit du danseur espagnol de la star, Pepe Muñoz, âgé de 33 ans. Le supposé couple a été aperçu marchant dans les rues de Paris, au défilé Jean-Baptiste Avalli, ensemble dans une boutique Chanel ou encore au restaurant chez Loulou au musée des arts décoratifs. Céline Dion sous le charme de Pepe Muñoz. Si rien n'a encore été confirmé, le magazine Closé affirme dans son édition du 21 juillet que Céline Dion aurait bel et bien succombé au charme de son beau danseur. L'hebdomadaire rapporte ainsi que les choses seraient devenues concrètes depuis le lancement de la tournée de la star à Copenhague le 15 juin dernier. Si la star souhaite rester discrète pour le moment, elle a néanmoins trouvé un petit surnom à son nouvel amoureux, Pepito. Ares René Angélil, qui avait été son unique amour jusqu'ici, c'est une nouvelle page qu'écrit Céline Dion dans le livre de sa vie.